Bu adam muhtemelen şimdiye kadar gördüğünüz en havalı şömine duvarını inşa ediyor. Önce düz taşlar aldı ve her birini bir kat çimento ile kapladı. Taşlar düzensiz olduğu için kenarların mümkün olduğunca sıkı birleşmesi adına en uygun parçaları dikkatle tek tek seçmesi gerekti. Elbette sonuç kusursuz olmadı. Pürüzlü ve girintili çıkıntılı taşları yapboz parçaları gibi tamamen bitiştirmek imkansız. Ama tam da bu durum duvara kendine özgü bir karakter kazandırdı. Düzensiz çizgiler ve hafif dağınık görünüm tasarıma doğal ve otantik bir hava katarak onu daha da etkileyici hale getirdi. Her şeyin sağlam kalması için boşlukları çimentoyla doldurdu. Karışımı büyük bir krema torbasına yükledi ve pastayı süsler gibi her çatlağın içine sıktı.